Achogui tonglia Hojagiri ni sal hopano. Asogui tonglia sal kaham hanai songjak phano. Mohaina nukjakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia. Sathai klaibo thangnai Agartala watai lomai haste ganangai nauko kwak baikha lama kwak baikha mohai party mangno nogui belai kheno kha khamjak tei aro bisingo Killa RD block bisini uttor Baramura sal kedek ma romai no tabok jara sramjagi angai tongmani kabangma wai kokmar horjak phano thangai manya phia jora kaham naiwi thangai naisui kha tei kograwi kha al lamano haini hai kaham kesna roi pinai hinai asik simiya thangai malai weikha kami amchai tei tongko songlukurok bai kok salai kha khana kha borok lokni kaham hamya kok Sengrana punugui tongmani abongkha Killa RD block bisini uttor Baramura ni engai belai ke khairek ma sengsal lama kwagai thangmani thang phailai sulai malia engai tongmani jora wono thangai lai suikha kogrokha holama no khaini hai kaham khaiwi snawai rojak phinai hinai media ni bising te nai tong nai amchani joto lukorong no kha kaham lokhi puja ni puilawak hamjak maya faru sung tini uttor Baramura ADC village ni uttor Baramura kami lama thangmani parawo sung phaijak lama naini ni bagai Tripura haste kuplangoi ni joto no saima kha je thangnai bo nini flood mani nini disaster mani boni bangoi joto amchayo no lama rok haya angkha nog rok hamya angkha Oma haikene chine oro uttor Baramura ADC village ni uttor Baramura amchayo bo landslide dog ngoi tabo o kami ni borok rok boroni totally communication gap ngoi thangkha amchai ni parani lukurok barbar no sakha ano phone khaiwi salsasek phai visit khaipedi hanoi hai hanai no tini ojora kaham mamani bagoi chung tini phaikha tini puja lokhi puja jora ophana chung phailajak ani loge phaijak chini block committee ni president Subodh Kumar Jomatia subjonal ni chairman Chandrodoy Jomatia tei bichini o amchai ni leaders tongo Uttam Kolai Amrit Kolai tei bu Kartik Molsam tongo borono tei ni chung tini ora jaga phailekha chung ora phaiwi nukha aigirok bu kok duk bai salaijak mobile bai kok salaijak je oroni amchai ni main income source sengke oroni bolongni moi kuthung hokne moi kuthung kilawat tlangai phalai income khainani pheba prai 2 mas rongoi boroni income totally bondong paikha hai hanai borok barbar no sakha daiti lama khairodi hanai ang bahaine personally chief minister no bu chithi rokha nini chief engineer no bu chithi rokha aroni executive engineer chini Udaipur division ni aro bu chung chithi rokha oma haike roi tabok partly koekta hanke ngui thangnai pheba o lama hanke especially omo karjawi tongkho hani bangoi ni tini especially baskango mokol bai naiwi ne teiwai sa haine hai chithi suinai malai kok salainai chief minister angthung chief engineer angthung seni executive engineer angthung bono haine hai oro visit khai thangmani yagulo tini letter suiwi haine hai office khulok hanke letter rofinai hai hanai tini o jaga phaijak sudu lama oro haya ngoi lama chimi chola phera makhaya haya income source bondong thangkha oro nibo electricity blai haya angkha nini tui ni byabostha tabok tui busnawi maya tani ke lama kore tui sinanai robu phai maya totally omo communication gap ni bangai pura isolate ngoi thangkha o loko o kamini lokurok joto no tabok blai deprive ungjak blai mane boroni jungjalo kalaijak khani bangai lokurok ni ngoi ang kok sanai hanai ne tini o jaga phaisok phaijak bai sungmani bagoi omo hai question sung tini joto no tongtholai bani jora holiday lokhi puja tongtholai bani jora phiaba o kamini amchai ni lokurok baki tongtholai mane ba boroni kono income source kore lama communication kore tini hati khainani pojonto borok thangoi maya thangnani bagoi lama hamya plus boroni income se kore bahake boroni nawo tini puja khaine omosi blai somoisa boroni income source totally kore ingkha ge o jorao sung lokurok ni ngoi holiday phan angthung Hojagiri sal phan angthung chung o jorao asok tongya hnai
chini block committee soho chini YTF leader chini Subhas Podo Sombu so phaijak borno bu sahakha tei bu chini YTF ni leader tongo president bu tongo Naresh Jomatia oma hake chung phaiwi or jaga tini holiday phangthung borok bai kamini amsaini jengjalno kisa thangwi nailinai phaidi hnoi tini chung phailai bro kaham ke busuk jorani bisim painai saime khotani ke parli to ungui thanai tini bu ang SDO engineer by kok salaija nini DWS ni borok no kok salaija officer or ni executive engineer Udaipur ni bobai bi kok salaija nge DM no call khaimeni boni oro lai haya tini holiday ni bangai hoito boroni besto tongna nge boroni sajak daiti or jaga samung khaidi hnai partly hinke ungui thanai boro assurance rokha ani letter bu borok reply rokha chief engineer ni hoite bu borok reply rokha je omo partly ungui thanai teibalai ni tamo senai Toirupani simi Darjeeling thangmani ungui thanai nge Darjeeling ni o lama bukhak ni simi yang teibaglai kolai phaimani lama omo partly ungui thanai immediate ne tabak samung se jangnai hai hnai bosakha omo to black one ama sungsa oro totally lama kagjak landslide ungui pura lama khagnei hairokhi kagoi thangkha black kirma sungsa omo snana ni bagoi onek time nangnai jodi proper samung khaiphanu kisa time nangnai or jaga sung official staff engineer rongno sung pressure maranai lokoni ungui o amsani ungui jotno sung daiti samung khairona ni bagoi chatioknai hnai no sung o jaga tini joto mokol bai thangnai thanglaijak chini block committee hoite chini pura party ni borok joto no tabo omoni bangai kok sanai pressure nai samung khainai hnai no tini o jaga phailaijak obo totally state ni lama omo PWD ni lama omo edisini fan bai khainai hi hofase khaimia ek number 2 number edisini to ase fan kore tabo tambo senai disaster ni fan bai no omo khaijangnai kok salaikha nge omo busuk daiti dorma omo sisung masa tioknai borok khainai hi hofan office onek mane boroni bo processing ni time nango ba sajai hinke khaga ekhe phatongo hani bangai amsaini joto lukuro ngoi chung ngoi chini leader ngoi barban kok sani nangnai je omono daiti khaidi hnoi nge omono cha teoi ne chung o jaga tini phai